Аллагьас гьаб нилъер цере тӀоритӀуна араб къурбаналги къабул гьареги. ТӀаде бачӀун бугеб гьаб гӀид, рузман къоги, Аллагьас гьелъул хӀакъикъияб адаб гьабулездасан нилъги гьареги, гьелъул баракат щолездасанги гьареги. Гьанже нилъеда жакъа бичӀчӀизе кколеб жоха, бищун цӀакъ. Дов, щиб жо гъаб? НигӀмат, нигӀмат щиб жояли лъаялъе цо дагьаб берал рагьизе къваригӀун буго нилъеца. Нилъеда доб кидаго цебе квен сокӀун, нилъер столал цӀун квен бугеб мехалъ, нилъеда доб квен гьечӀеб заманги букӀунин абураб жо представить гьабизе захӀмалъулеб буго. Жегиги дов ханасул ясалъ абун бугила, абулаха кинаб къагӀидалъ букӀаравали, доб, ракъун ругел гьал чагӀи щайин АхӀулхӀуралда ругел, дол къватӀирахъун ругин абураб мехалъ, алин ракъун ругин абураб мехалъ, гьезул доб кваназе чедги цо определённый нигӀматал рикӀкӀуна гьалъ, гьеб гӀайги гьечӀищила гьезул абун. Щай гъоб? Щайгурелъул долда лъаларого букӀун, добгицин гьечӀеб жо букӀунеблъи. Гьанже нилъин абилаха дица, дунги бакълъухъа вугелъул, гьанхъалин абун, нужги цого кьурукь мухъин абунани нилъеда гьаб диналъулги, исламалъулги, тӀарикъаталъулги нигӀматал цере гьечӀеб, цере сокӀичӀеб къо, гьеб жоги представить гьабизе кӀоларого, гьеб жоги букӀунареб жойищ букӀунеб абун ккарал чагӀи руго нилъ. Нилъеда ккун буго кидагойин гьаб жо жаниб букӀунеб абун. Гьадин, жакъа бугеб гӀадинаб процессалдаха, гьадинаб къагӀидаялда нилъ чӀанани гьабго положениялда. Гьаб жо кколагъа нилъер иш цебе ине гьечӀин абураб жо. Гьадин гурого, гьаб исламалъулги диналъулги къиматги нилъеца гьабичӀонани, гьеб жоги нилъеца нигӀматлъун рикӀкӀун тӀаса ине рес бугеб жо бугин абунги ракӀалде ккечӀонани, гьеб жо нилъехъа унаха, диналъул вацал. Жакъа цойги абила дица гьадин, доб нилъеде къиматаб месед-гӀарац, къиматаб квен-тӀех бугонаниги, къиматаб щиб ретӀа-къай бугонаниги, нилъеца гьеб жо цӀакъ къиматалда гьабула, месед-гӀарац сейфалда жанилъун бахчула. Гьеб мехалъ квен-тӀех цӀакъго лъикӀаб, цӀакъго тӀокӀал чагӀи гьобол-гьудул рачӀарма гьезда цебе лъола. Доб хасаб ретӀел нилъеца, цояца хас гьабун, рузман къо кӀодо гьабун бажарулеца рузман къоялъ ретӀула, гьечӀилаца гӀидалъул къояца ретӀула, цойгияца бертаде хӀадурун гьедин ретӀула. Жакъа нилъеда кодоб бугеб нигӀмат, гьаб жо тӀаса инчӀого букӀине кканани, диналъул вацал, нилъеца гьалъул къимат гьабизе ккола. Жакъа диналда жаниб борцанани, дин щиб жоха? Дин буго берцинго рукӀин, дин буго цоцазда гьоркьоб рокьи-махӀаббаталда, хинлъиялда цоцазда гьоркьоб рукӀин. Гьанже ас бицунеб щиб, дин как байги кӀал кквейги гурищ бугебин абилаха. Гьеб какги бан, кӀалги ккун, закат-сахӀги бахъун тӀубалеб жо букӀарабанани, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив берцинал тӀабигӀатал тӀиритӀизаризе, жеги тӀаде жоялъе, гьел берцинал тӀабигӀатал жеги камил гьаризелъун витӀарав вуго абун аварагас абилароан. Нужеца цохӀо какги бай, кӀалги ккве, закатги бахъе, хӀаж-гӀумраги гьабе, гьанже гьеб кинабголда цебе шагьадатги битӀанани, нуж тӀорран хвасарлъарал чагӀи руго, тӀокӀаб жо динал жани къваригӀунаро, хутӀараб жо бокьараб гьабиинищ абураб нилъеда? АбичӀо. ГӀемераб буго батӀи-батӀияб абураб, нуж нечейин абун буго, нужеца берцинго кӀалъайин буго, нужеца цоцазе саламал кьейин буго. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «من لم يستح الناس لم يستح الله», – ин. Щив чи вугонани жив гӀадамакьа нечоларев, гьев чи Аллагьасукьаги нечоларин. Жакъа гӀадамазда жаниб, жакъа цоясде ккараб цоясги, цоясде ккараб цоясги, нух кьоялъул букӀа, гьабулеб диналъул букӀа, общественный букӀа, просто берцинго гӀадамасдехун кӀалъай букӀа, гьеб кинабго жо данде бачун нилъ гӀадамал гӀадин хьвадичӀонани, гьале гьаб бараб какалъулги, кӀалалъулги, бахъараб закат-сахӀалъулги щиб пайдаха бахъилеб? КигӀанаб къадаралъул пайда нилъее щвезе бугеб? Гьанже доб гӀемераб жакъа кидаго щоларелъул, гӀемераб батӀи-батӀияб темабаздасан кӀалъазе ккезе руго нилъ. Щай гъоб? Щайгурелъул цо жо бицун гӀолеб жо, цо жо динги гурелъул, диналъул бицине тӀадкъан нижедаги букӀунелъул, нижеца чанго жо охватить гьабун, чанго жо ракӀалда чӀезабун, нужецаги ракӀалда чӀезабичӀунани, кидаго щолеб жо гьабги гурелъул. Жакъа бицина цойги доб фарзул кифаятин абун. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца фарзул кифаят абун, доб кифаятги нахъе босун фарз абураб жоялъул пикру гьабизе ккола тӀоцебе. Фарз щиб жо, суннат щиб жо? Жакъа нилъер представлениялдаха, додин бугин абулеб жо гуро, нилъер представлениялда буго, фарзлъун абулеб жо буго, тонани чи кӀудияб мунагьалъе кколеб жо. ГьечӀищха? Додинго суннатаб жо буго, нилъер представлениялда рекъон бокьин ккани гьабулеб жо. Гьеб жоищха фарзги суннатги? Гуро, фарз буго, жиб Аллагьас нилъерго рагӀабаздалъун бицунеб буго, нилъеда цӀакъ бигьаго бичӀчӀизе букӀине. Фарз буго, жиб Аллагьас тезего бегьулареблъун, жиндие рухсаго кьечӀеб жо буго как, какил фарз. Жиб вообще унтунин, щокълъунин, къварилъи букӀунин, щиб гӀилла-гӀузру жиндие гьечӀеб жо буго фарз, как. Цойги фарз букӀуна кӀал, закат, сахӀ. Мисалалъе босанани, кӀал. Жив чи унтун бажарулареб мехалъ, кквечӀого тезе жиндие рухса бугеб жо. Закат. Жиндие Аллагьас цӀикӀкӀараб ризкъи кьураб мехалъ, гьелдасан цо бихьизабураб къадар бахъулеб жо буго закатги. Гьанчи доб фаризаяб жо гьедин батан, суннатаб жо буго, нилъедаго цо гъорлъ рекӀелъ тункизе абила. Суннатаб жо буго, цере асхӀабзабаца жиб хутӀиялдалъун кӀудияб магӀарухъ балеб букӀараб жо, жакъа нилъеца жиндихъа бажариялдалъун кутакаб жо гьабура гӀадинан, берталъ кӀудияб чӀухӀиялда нилъ рукӀунеб жо. Да, берцинго буго гьеб суннат тӀубан бажарараб мехалъ чӀухӀиги вохиги, гьеб жо аварагасул суннат тӀубаялдалъун вохулев вуго жив абураб, гьеб жо, конечно, гьеб жо рекӀелъ рекъола, гьеб жо диеги бокьина, кутакаласан, нахъе хадуб гъодин лугьунлъанани, берцинго тӀубанги ина нилъер суннатаб жо. Гьанже бицина гьадаб фарзул кифаят щиб жо? Фарзул кифаятин буго, гьале гьаб жамагӀат, жамагӀаталда жаниб цо хасал жал рукӀуна, жиб кканани, цо пуланав чияс тӀубанани, цо чиясниги тӀубанани, киназдаго тӀасаги кколеб. Значит, щиб жо? Гьадас гьабунани гӀеларищ абун, нилъер гьеб гурого кӀвар гьечӀин абун, жамагӀаталъ гӀемерисеца рехун толеб жо. Дов дибирасги тӀубанани, дибирасда цадахъ ругецаги тӀубанани, цо жакъа вугевс тӀубанани, мисал щиб жоха? Мисалалъе босанани, чи хвана. Хварав чи гьадав рухӀ босаралас нахъе досда жинтӀасаго кинабго таклиф тӀаса борхарав, полностью гьаб дуниялалъулаб хьвада-чӀвадиги тарав, дуниялалъулаб квен-тӀехги тун дове арав, цойги нилъетӀе жив хвеялдалъун тӀаде нилъетӀе жал фарзалги тӀаде ккарав чи вуго дов хварав чи. Щиб жо, тӀоцебесеб иргаялда гьев чури. КӀиабизе гьесда мусру бай. Лъабабизде гьесде тӀаде жаназаялъулаб как базе ункъабизе гьев чи вукъи. Хобги бухъун, хабалъе жанисан къватӀибе махӀ бачӀунареб, жиб-жиб бихьизабураб суннатаб кӀвараб гъварилъи гьадинаб бихьизабураб къагӀида бугоха, амма доб жив ракьулъе ккезавун, бусурманчиясулаб хӀурматалда гьев чи вукъи. Гьеле гьеб жо буго нилъеда тӀадаб жо. Гьанже фарз щиб жоха? Фарз доб суннатаб жоялда данде ккун, кигӀан фарзул кифаят абунаниги, доб жиб тӀобитӀарав чиясе кӀудияб ажру кири бугеб суннатаб жо, жиндир къадруялде, жиндир даражаялде бахунареб кӀудияб къадруялъул жо буго фарз. Жакъа доб фаризаяб как тезе бегьуларого букӀун, нилъеца как базе кигӀан къадар хӀаракат бахъулеб, Аллагьасда цебе хӀинкъун, додинанго Аллагьасда цебе хӀинкъун, жинтӀе тӀаде Аллагьасул фаризалъулаб цо бутӀа жинтӀе ккараб жо буго гьаб жо. Гьаб жо тӀубазе жинца тӀалаб гьабизе ккела абун, кутакаласан нилъ гӀедегӀизе кколеб. ТӀубаялдалъун жиндир кӀудияб даража-макъамги жиндие щолеб жо буго. КӀудияб хӀинкъи букӀунеб букӀун буго асхӀабзабазда жаниб щиб жо? Дов аварагасдасан гьазда жаниб мунафикълъи бихьун, цойги-цойги батӀа-батӀаяб квешаб гӀамал бихьиялдалъун, жив хванани, авараг жив тӀовитӀизе, жив вукъизе вачӀинчӀого хутӀиладайин хӀинкъараб хӀинкъи жаниб букӀунеб букӀараб жо буго. Щайгъо, аварагас додигӀанги кутакаласан тӀаде кӀвар кьолеб, гьев бусурманчи хварав чуриги, мусрубайги, гьев хабалъе восун тӀовитӀиги, гьев тӀовитӀулагун цадахъ хьвадиги, дов хабалъ жаниб лъейги, дов хабалъ лъезе хоб бухъизеги, гьеб жо жакъа нилъеца кӀудияб кӀвар кьезе ккараб жо буго, жамагӀат. Жакъа рокъоб кьучӀ бухъизе лъугьанани, дов росасухъа бажарулеб гьечӀони чӀужуги лъугьуна гъой жаниб. Кканани кумек гьебги гьабула, щайгъоб дуниял гӀуцӀизе букӀине. Дунявияб кьучӀ гӀуцӀизе букӀине. Амма нилъеда кӀочон тун букӀуна, нилъгоги гьадабго бухъараб гвендине жани нилъго ккезе рукӀин. Гьеб жо кӀудияб кири бугеб жо буго, нилъеца кӀудияб тӀалаб гьабизе кколеб жо буго. Жакъа 10, 11, 12 сон бараб, 15 сон тӀе бахиналдего васасда, бокьарав васасда бажарула, босун газагун гьеб жо бухъизеги, гьедигӀан къадаралъа байбихьун, херав жиндихъа гьадав жани къотӀив лъугьун бажаруларев чиясде ккезегӀан, гьадал киназдаго бажарулеб жо буго хоб бухъиги, гьенив хабалъе жанив лъугьинеги. Щай гъоб лъугьине кколеб? Цо фарз букӀун, цойги нилъее гьадаб жо дарслъун букӀине. Гьалеха, живги жанив унев вугеб бакӀ буго гьаб. Эдинги нилъ хасго дибирзаби къуркьулел чагӀи рукӀунаро. ГӀемерав чиги гъова жанив лъола, гъовги жанив лъун, тӀаде ракьги хъван, дун кидаго къватӀив вахъунев лъун вукӀине вугин ракӀалде ккун вуна. Гъодинго нилъ киналгоги, хабалъе дол хваравщинав чиги хабалъе варччула нилъеца. Довги дове жанив вугӀизе, дове жанив рехизе нилъеца тӀалаб гьабула. Кинавго чиги дове рехун нилъ кидаго тӀадруссине ругелъун нилъер ракӀалги рукӀуна. Щай гъоб дица дибирасдасан тӀоцебе байбихьараб? Дунго нахъегӀан рехун, жамагӀат нужин абун килщал ритӀулевлъун гурелъул дунги вугев. Дунги жамагӀаталъул имам, дунги доб жамагӀатгун цадахъ добго хабалъе жанивги лъугьунев, добго къагӀидаялъ дунго, дун жакъаги ана рокъове, кидагоги ине вуго дун гьав хутӀаращинав чиги дове жанив вукъизе вугин абун ракӀалде ккечӀонаниги, ккаралъулаб гӀамал-хасият гӀайги гъорлъ бугев вуго дун. Жакъа дица дитӀего гӀайиб чӀвалеб буго, щай гъоб цойги щивав чияс жинцагоги жиндаго абизе букӀине. Дов имам гурелъул дов додинав вугев. Жив лъидал добго пикруялда, доб хоб бахарабго, доб хвелги, доб хобги, дов жив хвезе вукӀинги кӀочонги тун тӀадвуссунев чи абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьедин рукӀине, гьебги гьабизе.